بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай ала леринарг ду, ца аьлча йиш йоцуш дерг. Вайна юкъахь даьржаш керла ун ду, муьжгех долу боьха ун, хьарра мотт лелор. Боьха мотт бохург ду иза. Цхьаболчара пхьар мотт баха долийна, пхьар мотт дац иза. Пхьар мотт меттан говзар юьйцуш долу дакъа ду. ХӀара хьарра мотт бу, хьайна бохийнарг, хьара цамгаршца ерг хьарам берг. И хьарра мотт. Дуьйцу а ца хезна кепара боьха. Дага а муха догӀур ду? Ала а муха лур ду? Нана хьалха ваха а хиъна, оццул боьха дешнаш, боьха мотт муха бастур бу? Цхьа жимма а шегахь оьздангалла, нахаца ларам болуш волу стаг муха буьйцур бу иштта мотт? Хьайн дов хьаьнца делахь а, хьан бакъо ма яц. Цхьанне а яц бакъо. Оцу кепара боьха мотт баьстина нана хьалха ваха хаьа. Баккхийчу нахах, зударех, йижарех эхь хӀунда ца хета? Вайн пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна эхь ца хетахь, хьайна луъург дийца мегар ду хьуна аьлла. И бохург ду, хьо Делах тешаш вацахь, хьо эхартах тешаш вацахь, хьайна Делах эхь ца хетахь, тӀаккха паргӀат ву хьо ийманах. Хьайна луъург дийца мегар ду хьуна, ийман чохь вац хьо, бусалба нахах вац хьо бохург ду иза. Дала шена ца беза ма боху боьха мотт лебеш болуш болу нах. Кхечу меттехь аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стага цхьа дош эр ма ду, ша муха олу а ца хууш, вон дош. И оцу жоьжахатин Ӏин чу кхуссуш, 70 шарахь чукхоьссина болуш болу тӀулг шен бухе дӀа а ца кхочуш долу кӀорга Ӏин чу кхуссур ву иза. Ва доккха ма ду иза. Муха буьйцур бу сел? Дастам ваьлла, боьха мотт муха бастур бу? СубхьаналлахӀ! Мичахь бусалбанийн сифатехь ду иза? Мичахь нохчийн гӀиллакх-оьздангаллехь ду иза? Мичахь хезна вайна, цкъа а вай наха, баккхийчара, зударша боьха мотт бастуш? Хьайбана дакъа долуш шен олуш там бац, бехке ма лара. ЦӀога ала эхь долуш, эхье хеташ, хьадаьхкина къам ма ду вай. Вай, субхьаналлахӀ, и-м доккха хӀума ма ду. Вон хӀума ма ду аша даржош дерг. ТӀаьхьа бохучара тӀаккха тхан дайша а дийцинера бохур ду-кх хӀара. Дера ца дийцина-кх тхан дайша-м, нохчийн дайша-м. Дийцина-кх цхьа эхь, ийманах, къомах хаьттича наха. Вай хӀара ла ца делла вахийна ву-кх со, доккха хӀума дац хӀара. Кхузахь хилла ца Ӏа, цӀахь ду, Россехь ду, цхьацца камераш йохуш шаьш летачохь, и боьха мотт бастий, муьжгийн маттахь а, вай маттахь а, и хьара мотт буьйцуш. Вай мича кхача гӀерташ ду вай, субхьаналлахӀ? Вон хӀума ма ду вай хӀинца юкъадолуш даржош дерг. ОьгӀазалла яржош цул доккха догӀу эхь долуш, къоман орам бахкош хӀума дац цул а, и мотт бастар ву. ХӀара мотт бахьанехь ялсамане гӀур ду вай, хӀара бахьанехь жоьжахате гӀур ду вай, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн дов делахь, дов леладе. Стаг шена хьан аьлча ма ца олу, оьзда волу стаг дуьхьал вониг, боьханиг нахана юкъахь. Шегахь эхь долу дела, ийман долу дела. Жоп-м доьху цо цуьнгара, ца доьху, боьха мотт лебеш цо санна. ЖӀаьлин мотт лебеш. Дов даьлча, чӀирхо. Муха яьккхина чӀир вай дайша? Муха лелла хӀинццалц схьа? ТӀекхаьчча, тӀеӀаш тохар доцуш, тӀеӀаш тохар тешнабехк лерина. ТӀекхаьчча, шайн цхьана меттехь нахана юкъахь доцуш, эвла юкъахь доцуш, юьстагӀа меттехь, и вогӀу воьду ларвой, цунна дуьхьал бовлий, дуьхьал волий, хьенех, салам лой. Ахь шен бехке ма лара, ша шен декхар чӀир хьа ца эцна ца волу, чӀир эца веана ша. Иштта важа къери а волуш, нисдеш, чӀир йоькхуш. Иза юха хаза къилбехьа а верзавой, вахьа а вуьллий, кечвой, цхьаволчо марчо хьарчош меттиг хилла докъа ламаш деш. И волчу нахе дӀахаам беш, эццахь шу даа ду шуна оха кечдина, шуна тхайша декхар хьаэцна олуш. Иштта оьзда. Баьхначу дайн тӀаьхьенех дац вай? Вайн товш ма дац. Оьзда доцург, цӀена доцург, гӀиллакхе доцург. Стаг ша войтур волуш хӀума ду-кх, боьха дош ца ала, нахана хьалха ваха а хиъна. Аша ма атта дуьйцу уьш. Цхьаболчара дукха дац и делахь а. И йоӀиг саца ца йичи, ун сиха даьржаш ду, ун долу дела иза. Цундела мегар дац. Дехар ду шуьга. Бехкам бу шуьга. Ӏаддуьтийла аша и боьха мотт бийцар, и хьара мотт бастар, массара а, массанхьа болчара а. Нохчийн къомаца догӀуш дац. Эхь долуш хӀума ду иза. Вай ма-аллара, оьзалла ерзош, къам дохош долу вон юьхьиг ю иза. АллахӀ Дала вай цунах лардойла. ГӀалат ца волуш цхьа а вац. ТӀаккха вай маликаш дац. Дохко ваьлларг Дала гечдеш ду, вай а гечдийр ду, иншааллахӀ. ГӀалат ду аьлла-кх вай дайша нис ца динарг. Нис динарг гӀалат ца лерина цара тӀаккха. Стаганна меттиг битина вай. Вай гӀийла дуй хууш. Адамаш ду вай, АллахӀ Деле ву гечдеш. Вай гечдеш хир ду вовшашна тарлуш дерг. Иштта дара вай аралернарг. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала вовшийн дашар а, дезар а лойла вайна. Вай дашар, дезар вай дацахь, вай тӀаккха ийман диллинчех дац вай. ХӀокху ийманан коьрта доссар, Дала шен къера хилар, вониг юкъара дӀа а даьккхина, диканиг юкъадалор. КхозлагӀа адамца ларам хилар. Иштта доссийна ду боху Ӏеламчу наха Къуръан. И вай декхар ду, и цӀенниг ду. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Марша Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.